Fàilte gu Mòd an Taobh Sear. Seo an seachdamh Mòd agam. 'S innsidh mise dhuibh, tha mi air a h-uile càil fhaicinn thar nam bliadhnaichean. Tha Mòdan a' còrdadh rium glan, ach 's e an rud as fheàrr leamsa buileach, 's e a bhith a' coimhead air na pàrantan. 'S iomadh rud neònach a nì pàrantan a' Mhòid. Mamaidh, Mamaidh, an dèan thu m' fhalt? Tha sgiorta agam salach, a Mhamaidh. Chì thu tòrr phàrantan a tha ag ràdh nach eil iad pushy. Faodaidh sibhse ur n-inntinn fhèin a dhèanamh an-àird mun tè seo. Nise, dèanaibh ur dìcheall an-diugh. Chan eil e gu diofar mura faigh sibh duais. Smaoinich ge-tà, cho math 's a chòrdadh e ri Granny ur faicinn air an telly a-nochd. Agus, cò aig tha fios, dh'fhaodadh sinn a dhol gu bùth McIntyre's. Ach, no pressure. Tha mi feuch an tì. Och, seo. Ma chì sibh an ath sheòrsa phàrant mun cuairt, nach dèan sibh cinnteach gun toir sibh cuideachadh dhaibh? Seo sinn ma-thà, ann an deagh àm cuideachd. Ò, nach eil e math a bhith tràth? Càit a bheil a h-uile duine eile? Fuirich mionaid. Fuirich gus am faic mi air an clàr-ama. 9 uairean? Sgoil? Stafainn? Tha an tè sin fhathast a' call an àiteachan ann an Cille Mhoire. Saoil an nochd iad an-diugh fhathast? Trobhadaibh a-steach, trobhadaibh a-steach, farpais 1199 gus tòiseachadh. Greasaibh oirbh, ma-thà, greasaibh oirbh, greasaibh oirbh. Seallaibh cùirí-ò, is 25 orra, seallaibh cùirí-ò, 's e seachad air an rubha bhàn. Bidh Eòghann, bidh Eòghann, bidh Eòghann, na sgiobair, bidh Eòghann, bidh Eòghann, seachad air an rubha bhàn. Bidh Eòghann, bidh Eòghann, bidh Eòghann, na sgiobair, bidh Eòghann, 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 seachad air an rubha bhàn. Ò, tapadh leibh. Cha robh dùil agam ris idir. Sin e deiseil ma-thà. Mòd eile seachad. Cha do bhuannaich mi, ach tha mi coma. Bha gu leòr spòrs agam a' coimhead air na creutairean craicte seo. Nach mi tha toilichte gu bheil Mamaidh àbhaisteach agam fhìn. Trobhad, a Mhàiri, feumaidh sinn falbh.